You have to control the ball and stay in this Правой position. ногой Okay? делаешь. When I say via, you have to restart and run. Okay? We control the ball with the right foot. Правой ногой. Controlliamo la palla col piede destro. Оп, Ok? правой ногой. Quindi mi muovo. Op, Правой ногой. controllo. Via. Ok? Давай, Dai, Nike. andiamo, su. Начали. Su bene, su bene. Правой, левой, правой, левой. Forza. Come on, Vladi, come on. Вова, давай, давай. No, libero, libero. Su. Palla sotto controllo, Josh. Palla sotto controllo, under controllo. Мяч должен быть под контролем. Up. Usate le braccia. Используйте Use руки. the arms, come on. Via. Alen, with the right now, right. Controllo Giovanni, under control, come on. Up. Come on, dai Giacomino, su. Usiamo le braccia, ci difendono dai difensori ragazzi, le braccia.